Venga, vecino, es que yo vivo en la misma cuadra suya, en el mismo barrio. ¿A qué horas es que llega el lechero? ¿Usted qué le interesa que ahora llegue el lechero? Ayúdeme, vecino, tenga, ¿a qué hora llega? A las 8 de la mañana. ¿Y el cartero? A las 11. ¿Y el jardinero? A las 3. ¿Y a qué hora llega usted a su casa? A las 10. ¿Usted hace mucho ruido cuando hace el amor con su esposa? ¿Qué son esas preguntas, hermano? No sé irrespetuoso, a usted no le interesa. Pero dígame, aquí entre nos sí hace ruido o no hace ruido. Pues sí, ella hace bastante ruido. ¿Y usted hace el amor con su esposa a qué horas? A las 10. Pero como que también lo hace a las 8, a las 10 y a las 12, a la hora que llega el carpintero, el lechero y el maestro, que qué ruido todos los días, ¿oyó? ¿Qué? Sí, claro. Mire, papito, vaya a le tengo la cabeza a la licuadora porque los carros los tienen muy largos. ¡Hasta luego! ¿Sí ve? Por eso es que con gente de mal genio no se puede. ¡No se puede! ¡Ay!